Os 315 de classe gang. Yani vlog yetu ni 03, yani mushara mpaka ku Pride Wimbi. Let's go. Inava chino mwakala vinu tushona vila mu video tundilipata kidogo aina wanetu tungumwaga wetu twaleke kushu ndio maana wetu netu kumwaga damulo. Ya baada ya kuwa na distance hapo ndio nikashuluka makwetu pakulota ngupatisha pa indi, yani kulaika shapa ile yangu kwa dile pakulota ngupatisha pa mbayuka ku Pride Wimbi hapo nga munguona hapo tayari ndikwela shapa iji ninkuka na ku Pride Wimbi. Na mwana wanapa aikaja yangu, aikaja yangu. Eu sou da Bahia, da Bahia, da Bahia, terceira do mundo. Eu sou da Bahia, da Bahia, da Bahia, terceira do mundo. Terceira maior. Bahia de Pena. Aqui tem mulheres bonitas, com bondade e empoderadas, que lutam todos os dias. Um beijo pra vocês, manas. Não me esqueço de vocês, manos, que dia a dia estão lá no raço pra meter o pão na mesa. Meus bros, estamos juntos nessa. Wapia sexta-feira, a qual amalelumaka, mazoneni ya kampira, anamwana ya mwira kampira. Kala yorera, wani cidade yopemba, utana nuhina rera. Imenruba ni nema, quando amanhece batemos jipuir, com caldo ou piripiri. Caracata bate-se às 15, mas logo espeto no Wimbi. Eu conheço toda a minha cira, expansão no Xaranatite, Caracongo nani Paquite, Maringanas viva na Njingone, Niki mwana momo, na mwana wanapa, aikaja yangu, aikaja yangu. Eu sou da Bahia, da Bahia, da Bahia, da Bahia, terceira do mundo. Eu sou da Bahia, da Bahia, da Bahia, da Bahia, terceira do mundo. Baada ya hapo ndio nikakadiana na mabrada, yani mamigo. Os 315 de classe gang. Ya baada ya kuika kwa nao muda wa kutima njo mabrada jamani wakangupalakela, yani kuzhingoni yakukenga munguona kuni kuzhingoni, yani pakotangu patishapa nyamani ya kumushara. The Guts Gang right. Sarmido Berna. Zoa Blandi. Akangulota. Nandembela kila cholota naye akangulota. Naye akangulota. Ngulota kuntwala kumuka na ku Dubai. Nintende mapigo fulani la kijanja. Nguneng'eneke kwa kinaye. Nguve mwaninunu angubebe. Mwanangu ni ndoto dyangwe. Nipati nkongwe kenga naye. Ndivona voe kanyikima wangu undibuka kwake naye. Nilingange kuntuma wasala akanguteshanga asala. Shut up.